не сегодня, у меня заложено всегда то, что я прошу, везан Дела, юьхьӀаьржа хӀоттарх ларве ахь со. Со, сан цӀийнан охӀла, массо а бусалба. لا تقل مات الشهيد إنه حي سعيد. مات الشهيد، مات الشهيد، مات الشهيد. Ахьмад-Хьаьжин мах, цуьнан дуьненна цуьнан цӀе йовзар некъ, и дерриге къаьстина чӀогӀа хаало, хӀо юьртара араяьлча суна иштта хаало иза. Гена мел ялар, гена махка, хӀошара Хьаьжин цӀа даханчохь, массо а маьӀӀехь бухахь и вовзар, и цуьнан мах, иза исторический, историяхьа гуттаренна цо шен меттиг дӀалаьцна, и къонах хилар мах массо а маьӀӀехь хаало. Массо а вай дерриге бераллера дӀадолуш ду адам дахар. Иза бераллера иштта эр ду ас, хӀунда аьлча тхо цхьана бералла цхьаъ йолуш кхиъ ду тхо, цхьана боцучу урамехь Ӏийна ду тхо, тӀаккха цхьана левзина ду тхо, кхуьучу хенахьа цхьа книгаш еш ду тхо. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжех лаьцна сайга хаьттинчу хенахь ас дуккха а дийцина, цуьнан жимачохь дуьйна шен хьекъал, шен дахар Ӏалашо цхьана хӀуманна тӀе дерзийна дара цуьнан. Иштта ойла а йоцуш, просто цуьнан хӀумма а да дацара, хӀара дуьне довза гӀерташ вара и чӀогӀа, шена дуьнен чу хьела хан кӀезиг хууш санна, хӀинца иштта ойла йо ас эцу белхан. Жимачохь дуьйна хӀума бераллехьа ловза, ловза, хьалхавала вода, майралла къовса, чехкалла къовса, массо а хӀуманна тӀехьа ша тӀаьхьа виса лууш, хьала охьа а вацара иза, массо а хӀуманна тӀехь тӀекхиа лууш вара Ахьмад-Хьаьжа. Дуьнен чохь долу хӀума, Ӏилма, дин, гӀиллакх, истори, массо а хӀуманна тӀехьа иза шен и довзар тӀехь тӀебеш бара цо некъ. Аса масийттанхьа аьлла, иза ша цӀа вогӀучу хенахьа, цхьана церан ЧӀишка санаторий вахана ша цӀа вогӀучу хенахьа, цигахь болчу библиотекаршца договориться а дина, шена еша сетки чохь ги боьттина книгаш йохьуш, тахана санна гуш ву суна и шен дена тӀаьхьахӀоьттина вогӀуш волу иза. ТӀаккха юха да хьалха чекхвелий, и сетка йолуш гихь вогӀуш волу, хьанех ас вайшанна еша шорта книгаш еана хьуна аьлла. Цо эццехь библиотекаршца дийца а дийцина, эццера и книгаш еана цо, тӀаккха уьш оха-м цхьаьна екъа а йоькъуш, еша а йийшира. Тхан нанас илли аьлча, халкъ, этнос, истори, тӀаккха фольклор, массо а хӀуманна тӀехь къонахалла, шена оьшур долу хӀума лоькхуш санна хилар иза. Тхан нанас аьлла долчу иллехь, къонахчу некъ леххар бац, некъ чекхваьллар ду гечо, леххар дац гечо аьлчи, и цунна чӀогӀа хазахеттера. Шен халкъана гечо ша лаха дезий хууш санна, цунна кийча вара-кх иза. И гечо цо лехар, и къонахчух санна, и гечох чекхвелара иза. Иштта вара-кх Ахьмад-Хьаьжех мелла а дийца дуккха а хӀуманаш ду. Цул тӀаьхьа хӀара махка бала тӀеэцначу хенахь, вайна хала деанчу хенахь, цо иштта телевизор чохь вистхуьлучу хенахь, иза шен некъ кхето гӀерташ халкъ лелаш волчу хенахь, цо цхьа кӀадвелла вара иза, тӀаккха чӀогӀа хала дара цунна, но иза некъара юхавала воллуш вацара. ТӀаккха шен нанас дика шега: «КӀант, хьо вена кхоьру-кх со», аьлча, «Со цхьамме вуьйр вац хьуна, со Дала дӀавуьгур ву, сан хан тӀекхаьчча». олуш волу кӀант вара иза. Иштта цо цхьана къамел дечу хенахь элира цо: «Суна накъостий шена хила лууш верг, хӀора стаг ша волччохь, ша деш долу хӀума дика дийриг сан накъост ву», бахара цо. Иштта и милла хӀун болх беш и велахь а, хӀетахь со хьехархо яра, тӀаккха айса цуьнан муха дакъалоцур дара те бохуш Ӏаш йолу со, Дала мукъалахь, сайна хӀара далуш болу болх. Дала мукъалахь, аса хьуна ма лаьара хӀара дика бийр бу-кх, и гӀо далур ду-кх суна, кхин хьуна дан гӀо дац-кх сан, аьлла, хӀетахь иштта дага деара-кх суна. Римис ма-аллара, Ахьмад-Хьаьжех дийца шорта ду, цуьнах олуш долу дош а деза ду. Ахьмад-Хьаьжин бералла тхайна евзаш хиларна, тхо цхьана урамехь кхиъна хиларна, тхуна йоккха дозалла ду. Для нас большая честь, что мы имели честь хорошо знать Ахмат-Хаджи. Мы жили на одной улице, пили из одного родника и просто жили на нашей маленькой улице. И все вокруг знали, что рядом с нами немал человек растёт. Есть люди, которые, умирая, не уходят из жизни, а умножаются, приобретая бессмертие в думах и делах своего народа. Иштта вара-кх Ахьмад-Хьаьжа, шен а мохк, шен къам бӀаьрзаделла хьаьвсича, шен дахарца ерзий Ахьмад-Хьаьжас шен даймехкан чевнаш. Тхан лулахь Ӏаш цхьа воккха стаг вара, Даказ бохуш. И цо алара сих-сиха: ас деш ОргӀанора Ахьмад-Хьаьжа, иштта 10-15 шо долуш, цуьнан хан йолуш хилла хан хир ю иза, иштта зима вара иза, восьмом, девятом классе иштта цо доьшуш йолу хан яра иза. Даказ алара: ас деш ОргӀанара, иза кӀант хӀокху махкана а вевзаш кӀант хир ма ву, иштта кӀант хуьуш ву олий. Иштта кӀант вара-кх Ахьмад-Хьаьжа. Тхуна йоккха сийлалла ю тхан школа Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш. ХӀокху меттан школе вогӀий, хӀокху школа, образование, спорт, подрастающее поколение, массо а хӀуманна чӀогӀа бала болуш вара иза, Римис ма-аллара. Аша дика болх бичхьана, ас шуна хӀумма а оьшуьйтур дац шуна, ша волчохь ша дийриг дика деш верг сан накъост ву, алара Ахьмад-Хьаьжас. ТӀекхуьучул тӀаьхье кхетош кхиоран йоккха направление ю «Воспитание на примере жизни и деятельности Ахмат-Хаджи Кадырова». Осуществлять это направление нам очень помогает то, что мы с этого села, с родного села Ахмат-Хаджи Кадырова. В школе имеется мемориал памяти Ахмат-Хаджи Кадырова, и очень часто мы проводим акции возложения цветов к мемориалу памяти, вахта памяти. С 2005 года, со дня издания указа о присвоении школе имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, в школе функционирует музей имени Ахмат-Хаджи Кадырова, где имеются личные вещи Ахмат-Хаджи Кадырова. Это книги, которые мы получили от Ремисы Салмановны в дар библиотеки от Ахмат-Хаджи Кадырова. Это те книги, которые он сам читал. Также имеется глобус, которым пользовался Ахмат-Хаджи Кадыров. Это личный глобус его. Особенно частыми посетителями этого музея являются обучающиеся начальной школы. Они знакомятся с жизнью и деятельностью Ахмат-Хаджи Кадырова. Первым долгом он ставил перед собой цель возродить образование, спорт и науку в нашей республике, является то, что свою работу как главы тогда администрации Чеченской Республики он начал с ремонта образовательных организаций. Он часто бывал в нашей школе, собирал коллектив школы, беседовал с ними. Церан лазам хууш, царна хӀун лаьа хууш, тӀекхуьучул тӀаьхье кхетош кхиорехь болх бан, аьтту бан, накъосталла дан шен хьал шу хӀоттийна вара Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Кхин цхьа хӀума тӀетухьа луур дара суна, Ӏаржъелла, школа ясъелла, дерриге бераш дӀадахана, со кабинет чу хиъна Ӏаш ю. ТӀаккха и чохь цхьа къамелаш хезий, иштта напротив йолу кабинет чу йоьдий а, и чохь цхьа кӀант го суна, ХӀокху дӀанехьа волий, шаьш и къамел до, со дӀанехьа волу, схьавогӀу, масийттаза хуьйцу цо камера, шолгӀа гуш ву суна иза. Делахь и хӀун деш ву те олий, ас чу йоьдий олу цуьнга. Вай хьо, хьанех хьо бераш дӀадахана, школа ясъелла, хьо дӀа хӀунда ца воьду, хьо хӀун деш ву чохь хьо аьлла, Ӏаржъелла хан ю иза. ТӀаккха цо олу соьга, Маккаса, чохь Ахьмад-Хьаьжас шен любимое стихотворение «Смерть поэта» йийцина бахара, и стихотворение ша дагахь Ӏамийнера. И хӀоьттина чу хӀоьттина, и йийца лууш, хӀокху хӀоьттина те и олий, иццахь юьйцуш, дӀанехьа ваьлла юьйцуш, цхьаннехьа воьлуш, масийттаза меттиг хийцара цо. Иза вай тӀаьхье а ледар хир яц Дала мукъалахь. Иштта бераш, иштта тӀаьхье вай мел ю. Это было в августе 2003 года, да, Зарин? ХӀара хан яра иза примерно. Цо и стихотворение ерг йийцича, сайн дагахь и школехь литература дика Ӏамийна, сайн и стихотворение дагаярах йоккхавеш Ӏаш йолу со, лет 10 юкъадоьлла хир ду-кх, со школана, цунна юкъе. Это стихотворение он прочитал всё. ХӀинца и дагара ца долу со, настолько мне это запомнилось, и ерг йийцарх цо и «Смерть поэта». Эцу музейхь, музей чохь цо суна «Шолохова поднятая целина», книга «Целина» суна елла, цо шен кхин цхьаъ ю аьлла. ТӀаккха цу юкъахь цуьнан шен сурташ жима волуш, и случайно дисина хир ду цуьнан. ТӀаккха юкъаметтиг тхоьга жима волуш дуьйна тхах чу иха, оха, тхоьца шен йишица, тхоьца цхьаьна кхиъ ду-кх тхо эцу урамехь. ХӀинца и гуш санна хета суна, и хьарара хьаьвса кӀаймеш йолуш, и кӀант эцу урамехула ведда лелаш волу и кӀант. ТӀаккха юха и книга цуьнан, книгаш цо чӀогӀа ешар, интересно дара цунна. Вай олуш ду-кх, адам, Высоцкий ю-кх иза, если путь прорубая отцовским клинком, ты солёные слёзы на ус намотал, если в жарком бою ты узнал, что почём, значит, нужные книги ты в детстве читал. Иза именно эца шен жималлехьа, шен дина агӀо ларйора цо, книгаш цо просто поглощать йора цо. Иза мичча хенахь, тхо ловручу хенахьа, шен и ОрӀадешаца ахь жима волуш дуьйна Ӏамош волу иза. Ахьмад аьлча, хӀун боху, со кхано вогӀу, собар де, да, дацара, ваде шайн чу вадара иза. ХӀунда аьлча иза цунна хаьара ша и Ӏамо дезаш долу. Оццул и ОрӀа Ӏамош хӀинца таханлера бераш тхайн доьзалшкахь и важа лууш долу тхуна хаьа иза, насколько и кӀанта цхьа ша тайпа хилла-кх иза. Эца Зарица бохуш долу, эца тхуна тхан гергара стаг даказа ма-аллара, ас деш варно уьччахь верг ву къонах олий шен берашна дов дечу хенахь, эца кӀантана тӀе и цуьнан цӀе йоккхуш. Живые свидетели ду-кх тхо и иштта хилар. Ас цхьанхьа дийца а дийцинера иза, цхьа йоккха тхан беша хьорамт яра, эца хьорамт тӀера гуьйре яра, и хьорамта Ӏай вахьа оьгуш яра иза. Иза тӀе хьалавалуш вацара, охьадоьжар бен тхуна кхочуш стом бацара. Эца тӀера тӀаьхьаяьккхина хилла хир ю-кх иза, хьозан цхьана хӀуманна кӀорни ярх тӀе халла массаьлла. И охьа а йоьжна, тхо дерг бераш гонах гулделла Ӏаш ду, и юха эца бен чуьра йоьжний хууш, и кӀорни, хьозан кӀорни. Иза хьалавалуш вац, ствол еха ю цуьнан. И цхьанхьара, и хӀун ду аьлла тӀевеа иза тхол. Цхьа шо, ши шо долу жима ву иза, тӀаккха тхан ши чой хенара ву, ну, тхан хенара ву иза, соьлла жима ву иза. Юха тӀаккха и кӀанта цкъа и кисана чета а доьллина, и хьозан кӀорни хьал аьлча, ша и хьозан кӀорни лазор юй хаьа цунна, юха охьа а воьссина, ша охьакхоьссина йолу шен костюм, пиджак тӀе а йиллина, цуьнан кисана и хьозан кӀорни йиллина, хьала а ваьлла. Эца тхо дерг хьалхьуьйсуш долуш, тӀах аьлла вара иза. Иза бенча и хьозан кӀорни йиллина, къонаха мила ву аьлча, хӀинца массанхьа хьекъал долчу наха олуш ду-кх иза, къонаха ницкъ берг вац, къонаха онда верг вац, къонаха майра верг вац, къонах къинхетам берг ву. Иштта и къинхетам буй, иза хьастар, миччахьа ша мел дукха адам уже муфти волчу хенахь, цул тӀаьхьа вевзачу хенахь, тхан нана гича шена эца зударш юкъахь бӀаьрг кхетча, тӀе а воьдий, мара а йоллий, и ахь олуш долу иллега ладогӀа лууш ву-кх со тахана хьанех олий, тхан нана хьосташ. Иштта вара-кх иза, жимачохь дуьйна а вара-кх и кӀант, ша тайпа вара-кх иза. Бералло адама дукха долу хӀума билгалдоккху бохург, и цуьнан тешалла, и ду-кх эцу кӀентан дахар ду-кх иза. Вара-кх иза, иштта вара-кх иза. Тахана и вевза, и кхидӀа мила хилла а хаьа. Дала декъала войла иза. Дала шена уллехь везий сийлахь войла иза. ХӀара санна хаза дийцам хуур дац суна, ас сайна хеташ дерг, сайна дагахь сайн къобалдинарг эр ду Ахьмад-Хьаьжех дош. Дош деза а, дорах а хуьлуш ду. ТӀаккха цӀена дош олуш хьо хилахь, ахь цо гойтуш ерг яхь ю, гӀиллакх ду, оьздангалла ю, гар доцуш, лар йоцуш дуьсуш дац дош. Ахьмад-Хьаьжин дош дог цӀена, гӀиллакхе, оьздачу орамах дебаш, бакъонца дара, харцонна тӀетевжаш вацара цхьана а хӀуманна. ТӀаккха иманан хьаса ца хеташ дара цуьнан дош, цундела цуьнан массо а дош бохург, хӀора цо аьлла дош тахана кисане дирзина, дӀахӀоьттина. Цундела Дала гӀазап къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. Иштта къонахчун цӀе даимна дегнашкахь, халкъалахь йиса яха. Ахьмад-Хьаьжа гӀара элира кху чохь, хӀокху коллективца цхьаьнакхетарш хилла дуккха, но цо аьлла дешнаш Ремиса далийра хӀокхахь, цуьнан маьӀна дича, доккха маьӀна ду вайна тӀекхуьучу чкъурана, Ахьмад-Хьаьжин некъаца шен дахар доьзначу нахана, хӀунда аьлча хьо ахархо велахь, дика аха, хьо лор велахь, дика дарба леладе, хьо хьехархо велахь, дика хьеха боху маьӀна ду эцу дешнийн. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин некъаца шен дахар боьзначу халкъана, тӀекхуьучу чкъурана уггар хьалхара хила дезара и дешнаш. Ахьмад-Хьаьжа шеца шортта гӀиллакх, оьздангалла, Ӏилма, кхетам болуш вара. ТӀаккха вай дайша ма-аллара, сийлалла яц халкъална тӀехь урхалла деш ерг, хьекъало до халкъална тӀехь урхалла. И дешнаш Ахьмад-Хьаьжина догӀуш дара, хӀунда аьлча вай халкъана цо йина паргӀато йоккха ю. ТӀаккха шегахь шортта Ӏилма, доьналла, собар долуш стаг хиларна, даимна халкъалахь ехар ю цуьнан сийлахь цӀе. Кхузахь цхьа жимма байт тӀера дешнаш далор дара аса: дехар ду адамаш, хьийзар ду дуьне, замано къастор ду дика а, вон. Дог дуьзна хьоьжу со хьан суьрте, хаалахь, чӀагӀлуш бу ахь битина го. Ехар ю Нохчийчоь, ехар ю маьрша, сийлахьчу паччахьан лардийр ду васт. Юх-юха йохур ю даггах хьан цӀе, хьан сий деш доккхур ду хӀора а де. Уьш Ахьмад-Хьаьжина леррина дешнаш дара, уьш Пайзулаева Нуржани ду моьтту суна, уьш суна иштта дагах кхеташ дика аьлла дешнаш дара уьш. Иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀе Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, массо а тӀекхуьучу чкъурана, халкъана езаш даг чохь сецна. Юьртана Ахмат-Юрт аьлла цӀе туьллучу хенахь, 2008-чу шарахь Ремис яздина гимн школы аьлла, лелош, и дешнаш далийра ас. Иймана цӀа ду хьо, Ӏилмана шовда, къонахий ага ду Ахьмада юрт, аьлла, и дешнаш элира ас, хӀара илли тхо лоькхуш долу 11, 12, 13 шо ду-кх аьлла. Иштта доккха дозалла а, доккха сийлалла ду-кх и юьртара хилар, махкара хилар, районера хилар, нохчо хилар. ГӀиллакх, хьекъал, яхь, оьздангалла, собар. Цу дешнех кхоьллина хилла-кх Ахьмад-Хьаьжин сийлахь цӀе. لا تقل مات الشهيد إنه حي سعيد. مات الشهيد، مات الشهيد، مات الشهيد.